loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 10 tarík Me 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuñí nosínó dé zedún rasta asé beggúlun Google locationot mazé lot fa za. Mogor tuáñttu zorurot óiye dé yían honódin héçe nofaibá, yían óiye dé Arkanot zaibar rasta. Tamam Rohingya bái boinaindór muúntu ehón Arkanor mazé Rohingyar uore soledde hálotor uore hoiyekkán zoruri hotá. Foila hotá óiye dé, Rohingya koumor bútore foida óiye dé jaheliyot keéngorí hótom óibo, ze koumor bútore fuain súaindóre ar zonor gulami gorá yían fohór hísafe torbiyot de, ar uggúa nizor bái kamiyaf óiye dé híbaré borbad gorí felaibólla, yá ducmonoré sáñt diyaré nizor zatoré nuksan goríbolla nizor thaimoré hóros gorí fele. Tuáñr yekin Allar uore mozbut óiye dé óile tuñí goríba dé fottí ekkán faisalaye tuáñre sokun, kúci, moza dibou. Motolob yían nizor koumor hókolla, nizor wotónor azadilla jan kurbani diya ók, honó forok noforé. Ziyánor zinda dolil fottí din dekór, tuáñr femilir bútottu, tuáñr gucthír bútottu, tuáñr koumor bútottu, hándanor bútottu, Arkanor mazé jowan ókkolé der, motolob forok noforedde tuáñttu añáttu, wajó óiye dé. Tuñí aññí bicí fonná fori, bicí buzíya ógiyoi goi, mobailor mazé notification aiccé dé, 10 thiañ dilé 100 minit firi hotá hoi faribóu 1 góndhar bútore. Fouron 10 thiañ diyaré 1 góndha pekej gorí felaiyí. 1 góndhar mazé 60 minit aró 40 minit bekar ói zaibói dé, yíanoré báfi nosai, 1 góndha baade thaim fúrai zailé goi, 100 minitor thaim híbayó fúrai zaibóu goi. Bicí fonná fori, bicí buzíyaré hían buzí nofari, yíaiyó onorára Rohingyar somajor bútore ehón endilla ekkán hálot foida óiye dé. Gelde hoiyek dinor bútore Rohingya zatir somajor bútore fottí tobkar maincóttu ekkán ciz buzónor mazé aiccé, Rohingyar ducmon honnúa ar Rohingyare hone zulum goredde, Rohingyattu azadi háttú luwa foredde, Rohingyar hók hone fúrai felaiyé dé hían buzónot aiccé. Mogor ubáttu buzónot nuaiyé, zibá bicí foçaleka, zibá bicí buzóiya dhoóñr hándani kualon manúic íbaré tuñí zendilla gorí buzáiba buzógoi, zedún dolil diba dogói, honó forok noforibóu. Kiyólla íbar dilor mazé háñsorot adde, tukobbor asé dé hétolla. Tuáñre honódin biccác nogoríbou. Becíccá ducmon hámica nizor bútottu foida óde. Kiyólla nize nizor zator, nizor báiyor kamiyabi, kúci bordac noóde híanolla. Hone buzíbou, hoçé faiba tuñí tuáñr hálotoré buzóiya, zibá lot faiba híbayé tuáñre uzon buzáiyaré zaibógoi dé. Subahánallah, Rohingyar somajor bútore hálot eddúr tobdil ógiyoi goi dé, surón, dhahaitón, begairotón, gulamón, yián honó jurum noó. Jurum óiye dé sirif nizor koumor hókolla, nizor wotónor azadilla mehénnot gorón, jan kurbani don, yáttu aró dhoóñr jurum Rohingyar somajor bútore ar nái. Begairot, benosóli maincór ekkán héisiyot asé dé, tuñí ítare zeto ijjot diba, hétaram goríba, tuáñre eto tokolif, perecani, ocánti dibou. Ehónor douror mazé tuáñr duk, tuáñr muckil, tuáñr perecani zodi ar zonor muúntu boyan goijjó dé óile, hédin buzílogói dé tuáñr duk, tuáñr perecani aró dhabol ógiyoi goi. Motolob, maincé tuáñr loi hát milaibóu dé noó, tuáñr hásiyot loi hát milaibóu dé. Zendilla ehón hás gorí Arkanor bútore soledde hálotor uore tuáñr 60 bosór, 20 bosór, 40 bosór, 30 bosór zindigittú sirif ekkán minit kurbani do, bana báfi só, beggúlun buzónot aibóu, uáno buzónot aibóu, ziyán buzónan zorurot noó. Ducmon foida goríbolla, ducmon bicí goríbolla, honíkor loi hóijja don, honíkor loi loçón, yián zorurot noó. Sirif tuñí ek kodom muúmikká giyó dé óile, ekkíni gorí kamiyaf óiye dé óile, baáror ducmon baade tuáñr femilir bútottu, tuáñr koumor bútottu, tuáñr góror bútottu foijjonto házar házar tuáñlla ducmon foida ói zaibói. Zendilla ehón dekór, ehón Arkanor mazé soledde hálotoré sirif 1 minit báfi sailé beggúlunottu buzónot aibóu. Allaye tuáñre añáre mahárum gorí félaiyé, tuáñr añár koumor hókolla ar tuáñr añár wotónor azadilla kessú gorí faribólla. Allaye ham hattú lor, ducmonottú lor, Arkanor bútore yó, Arkanor baáre yó. Ziyán tuáñr añár nozoriyató nái, gumanotó nái, híyan óizar goi. Zendilla Arkanor mazé ór, héndilla Bangladecór mazé ór, héndilla fura duniyair mazé ór, yár baade yó kessú maincóre asór nogorér. Duniyair mazé ekkán dolil asé dé, bura manúic, hóraf manúic, bála maincór uore musollot ói zailé goi, bála maincór uore hókumot goríle hámica hók batel ói zagói, batel hók ói zagói, misá hotá ziti zagói, ar adalotor kuthor samajor bisar ar uggúa foriyar gair maincór hátottú fáisala aibólla fura koume intizar ói táke, ziyán ehón Ruáingar samajor bútore gozob hísafe musollot óiye. Ruáingar samajor bútore aijjó foijjonto hodún manúic ar zonor fáisalalla boói táikke, nize nizor fáisala gorí hoddúrot foóñiccé goi dé yián nodekér. Zindigir mazé tuáñre honó hamor mazé zititó kamiyaf óito nóde dé híba tuáñr koum, tuáñr koume tuáñre zititó kamiyaf óito nóde dé yián tuáñlla bóliyaré sobok dekór dolil. Tuáñr añár muúntu, fura Ruáingar muúntu ehón Allaye endilla ekkán kimoti cis aní diyé, zodi yíanoré kimot nogorídde óile, kodor nogorídde óile, otúnot buzí faijjúm zetúnot hían tuáñr añár átottú zaibogói. Tuñí aññí ehóno e hálotot tákidde óile, ar tuáñr añár bútore endilla zodi fohór tukobbor asé dé óile, todde azadir monzil dekíyum, rasta foijjonto nodekíyum. Kamiyabiye maincóre ducmoni ziyada gorí de, ar ducmon bicí izafa gorí de. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, bicí buzóiyaré adde, ar ebbere nobuzóiyaré honíkka buzái nofaré. Onoráre Ruáingar somajor bútore ehón héndilla óiye, hodún manúic bicí buzóiya, hítararé honíkka buzái nofarér, ar hodún ekbere nobuzóiya, hítararé honíkka buzái nofarér. Uggúa koumor borbadi otúnot cúru ó, koum híbar bútore zedún bála manúic asé, híin loiyaré baki bura maincé, hóraf maincé munafeki goré. Maincór zindigir mazé fottí zonottú lage dé hoiyekkán cis, héçe bútore ekkáne arekkánoré hái féle, bicí báfe dé íbaye hámica perecanor mazé táke, ar zibáye bicí dhoora, híbattu honó hímmot notáke, ar zibáye bicí misá hotá hoó, híbattu honó etemad notáke. Ar zibáye bicí cók goré híbattu honó fúañijja aijja notáke. Duniyair mazé ehónor douror mazé bicí tez solodde diyán cis, ekkán larái jong ar ekkán kéla. Jonge laráiye ezzone ar ezzonolla ducmoni foida goré, kélaye ezzone ar ezzonolla muhábbot foida goré. Nosíbor hotá, onorá añára Ruáingga zati 24 gónta jongor bútore, laráir bútore, ziyánor zoriya ekzone ar ezzonolla bóliyaré ducmoni foida ór. Ze koumor bafa sóoc gulam, koum híbare bañdí rakíte sairó dhákottú honó dhébal diya noforé, átor mazé hora diya noforé, otometik íba gulami sóoc loiyaré baindá ói zagói. Noóile soó, Arkanottú 15,000, 20,000, 10,000 mail duré aái baade yó dhor uán táigiyoi goi, hóf uán táigiyoi goi, ziyánor zoriya ziyót asé híyanor mazé bañdá. Gelde Cábanor lóti lagatar 3 mac foijjonto Arkanor mazé 1 minit foijjonto háli nái, larái sára, jong sára, Ruáingar uore zulúm sára, kotole am sára, mogor fura duniyair mazé asé dé Ruáinga zatittú bicí hom parecen, hom az hom kualor sam fíñça óiye, bicí parecenottú kualor sam foijjonto fíñça noó. Tuáñttú añáttu híyanor honó andaza foijjonto nái. Gelde 3 macor bútore tuáñr ducmon zibáye tuáñre tuáñr háyator mazé honó mouka nóde, e Arkanor Mog zati, Mog bagi, aijja hítara 3 macor bútore hottú hottú zaiyaré foóñiccé goi. Mog bagir sordar Tui Min Aung e elan diyé dé, lojik loiyaré, hé elanor zoriya Nepalottú, Indiyattú, Bangladecóttu, aró oinno oinno zagattú foóñiccé goi dé. Arkan háli giyé goi, Mogor dec bana forer Arkanoré, zedún Mog zati oinno decót asé beggúlun aizó goi. Hén hoói dawot di dhakedde tuáñre maribólla. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinnán beggúnoré assalamu alaikum.